Con certeza lo vas a conseguir. Con certeza lo vas a conseguir. Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a mi cocina, que es maravillosa. El día de hoy vamos a hacer un postre muy delicioso que es plátano con cajeta. Los ingredientes que van a necesitar son un plátano, un cuchillo, pero que sea... Do something to make me laugh! Fun trumpet! Ah! No! Not the pit of dancing babies and goop! Ah!